Alhamdulillah kita panen yang ketiga ya Bu ya. Iya. Pohon yang sana, ya, pohon ini pohon yang ketiga kita akan buka. Bagaimana nangka yang kemarin dia matang di pohon, tapi kali ini coba kita lihat. Sepertinya nangka ini lebih besar dari yang lain. Masya Allah, Masya Allah, gede banget Bu. Buah, Wih, buah, mantap, buah. besar. Besok kita goreng nangka lagi. Wih, Ay. Terima kasih Allah, Kau berikan nangkaku yang sangat sempurna. Demikian